Benvenuti ai miei nuovissimi del mio canale Oggi è uscita la nostra stagione di Fortnite Quindi che facciamo? Dobbiamo vedere subito E eccoci qua Stiamo proprio per entrare Io ancora non sono entrato Visto il trailer per sbaglio Ma giusto qualche cosina ecco Niente di che Ecco si Ora proprio su questo voglio parlarne Ci sono abbastanza di Cioè ci sono dimostrata abbastanza di vista di una cosa Allora io non so Ecco questa cosa non l'ho vista io Non so Mi sembra già riuscita ma non lo trovo ancora Maglio quello vecchio Non lo so Non mi sembra nuovo Oh ok ok Già ci sono un nuovo skin Non lo voglio dare V-Bucks perché? Grazie Epic Comunque il video Eccolo qua Eccolo qua Allora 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 Ecco qui ho visto qualche piccolo leak Qualche cosina nel trailer Tutto l'ho visto No questa è già uscita No questa è già uscita Ma questa è una roba Questa è la roba Questa è la sabbia che veniva Non l'ho vista purtroppo Ok Ok Ho visto una bomba Allora Allora E' come non mi scappa Questa è una bomba Non è gunner Ma a me è galore Aspetta Questa è una bomba Piccoli nuovi Tutti grazie Oh lo scuola Bussi Ok No Ma quello è P-Boy Demolizione L'armazionista Rugge Rugge nuovo Armatura Non mi sembra Non mi sembra Mi sembra questo qua Di fallout Che è la guarda Ruzione Mi sembra E' bello Sto sciudino Non so se è una animazione Nascita Oh Questa qua è tipo Una cosa di modificazione Tipo Due capitoli fa Se vogliono mettere Non mi sembra Bello E Sarà bello Se poi a Bussi Ci manca l'operazione Con il mod Non lo conosco Bene Questa bombarolo Chiaro se non passa Perché non l'ho mai Uduto Si inizia così Allora Inizia così A me Per ora Piace Direi Allora Iniziamo subito Maglietta Andiamo subito Un po' sbattaglio Allora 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 Vediamo qua Prima skin Proprio lei E' la macchinista La macchinista Mi ricorda Mi piace vedere Poi ho un taglietto Pattico Ecco qui Mi ricorda Un sacco Questo piccone qua Ok ora E' praticamente Uguale A questo piccone Molto simile Ecco Riprende un pochettino Quello stile Di giusto Ora non lo so Una pare in dentro Di gira di ottavo grado Chissà Che cosa c'è da qua Non sembra di Billy Idol O beh Pazzine mie Ah è una cosa di Nero form Che carino Balletto Tactico Oltre simile Bellino E' bello E' bello E' bello Ci sta Il piccone E' bello Prima 30 secondi Va proprio E' bello Il bacchus Stemma Che è Ah no Insomma La decantina Del tablano Quindi tipo C'è anche sopra Provinente Penso Sì Penso Sì E' poi Questo Bellegianetto Non penso Di metterlo Alla skin E poi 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 Come schermata Non è malina Ecco Secondo stile Che Mi piace Per lì No Preferisco Ok No spoiler No spoiler No spoiler Ho visto cosa Non dovevo vedere Ehm Per visco Sto la versione Sì sì Spermata Mi piace di più Questa Penso Poi Nel tablano Nel tablano Vabbè Tutto I miei stili Canzone Dai Dov'è Dov'è Il pezzoporto Ci so Bello Sì Ok Dai non male Non male Non male Ehm Bella Questa La maschina Ha detto Stile Così Azzurrino Bellino Bellino Dai Bellino Però Come ho detto Già Preferisco La versione Più Spock Ma Chimista Andiamo Subito Con Ruggine La terza Visione Di Ruggine Ehm Diverso Diverso Dalla Tril Ruggine Quello Del capitolo Uno E Del Sempre Capitolo Uno Però La Session X Non male Vi dico Mi piace molto Come skin Così Ci sta Ci sta Poi Toi Toi Ok Ok Adesso Mi rego C'è Sola Bella L'osera Che Mi Si chiama Del Concerto Non male Non male Comunque Mi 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 Dio Una Cosa E Buona Di Struzione Bel Piccone Mi Ti Dovrebbe Settano Stile Mad Max Per film L'immagine Qua Accanto A me Non so Dove Qua Qua La Metto A qualche Parte Tutto Questo Stile Così Delle Autodute Modificate Mi Con Con Fulgine Ma Carina Poi Secondo Stile No Qui Non ci Vede Senza Beh Forse Lo preferisco Senza Anche Se Adoro La Ruggine Quella Skin Però Ok No Penso Preferisco Molto Di Meglio Sì Bellino Come Schermato Copertura Della Ma Normale Classica Vediamo Sicino Vedere Alte Sì Proprio Striscia Azzurra E Quei Pesso Normale Normale Vabbè Sì Abbastanza Tranquilla Ecco Poi Adoro Adoro Bellissimo Adoro Questa versione Così Del Tarlani Davvero Molto Molto Belli V-Buck Vabbè Ehm Il piccolo Che ho detto Già Che non Molto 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 Poi B-Boy Ehm Devo dire Cioè Penso Che viene Sempre Dalla Famiglia Pannocchia Cioè Piero Stile Così Ehm Cibo Ehm Carino Sai Ci sta Piccolino Quindi Penso Si Ottimo Per La Mira Visto Il corpo Molto Madonandro In me Non male Non male Non è proprio La mia Preferita Però Edo Carino Ecco Questo qua Che non mi piacciono Sti zennetti Così Che Ah no Non mi piacciono Mi piace Perché Sono Piacere Di Sì Sì Ragazzi Nuovo Mi ne ho Vitito Oh Mannaggia Mi l'ha cambiato La vergognoso Dai Mi sto Sto ballando Ok, carino, attento che ci sono dei voci E poi ti metto nella pizza Bellino, dai Secondo le scene Come si chiama Così, non mi piace Sembra che le lascia via al sole Carina Preferisca la versione più verde Poi, piccoli No Terzo plano, carino Così, lo stile No, vabbè Sicuramente, piccoli, scelte, scelte, scelte Poi Ma che cavolo Ok Ci diceva, vabbè, sarà tutta la canzoncina Carina Bellina Oh, grazie Sì Ok Comunque Preferisco la tasca di mani Poi, poi, poi Ecco Lei come skin Poi Lei come skin Non mi piace tanto Non è del mio stile Ancora meglio Questi occhiali non ti puoi vedere Però C'è, fatti di scherzi Non mi piace Non è del mio stile Sono enormi Non mi piacciono Questi zainetti No Piccolo invece è molto bello Mi ricordo Alvolissimo Facciamo questa Facciamo questa Mi ricordo Tantissimi Questo piccone Di Plum Quello là Quello là Di Mas Morales Lo zio di Mas Morales Mi ricordo Anche io Ok No C'è Diventa con me No Non mi piace Non mi piace Non mi piace Poi, poi, poi Un bel balletto Che piatto C'era Un balletto simile Se non sbaglio Già Un balletto simile Dai Perché mi sono usato tanto Bello Questo mi piace Il balletto Mi piace tanto Un'opressione Stilizzata Quello Classico Di Plataplano E poi No Non mi piace Poi, poi, poi Io adoro Tutto Tutto All'out Sto skin È bellissimo Cioè È Strana Qui È fatto Di un ballino Comunque Tipo Tutto Picciccata Vabbè Comunque È Bella Sto skin Penso Di usarla Un pochettino Un pochettino Bella Perché Adoro L'uomo Di usarla E' carina Che non Non vengo Usata Ecco Mi metti Se non c'è Un po' Pi' piccolino Forse Lo sa Però Poi Ma il piccone Mi ammazzano Le panne Coltellino Ma Ma Mannaggia Ok Penso Tipo Ho sbagato Conti Tipo Le kill Penso Secondo me Potrebbe essere Belli Deosi Che Poi Amor Ci sono Meteori Vediamo Vedere Qua Non Non Devo Spare Nuovo Come Pompano Poi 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 Ok Bello Schermaggine Mi piacciono Mi piacciono E Cine Rossa Ok Bello Il piano E Devo Parlano Di un Detto Bellino Ci sono Molti Detto Bonissimo Di Piscotto Ma Dai Non Bene Questo E Modine Che Mi Bellino Così In Fallato Non Così No E Qui E Bellino Ok Vai Non Male Schermata Bella Bella Mi piace C'è Tutto Meglio Mi piace Mi piace Sbagliato Testo Però Ho applicato Benissimo Ficciate Così Bella Con lo schermato Non c'è tanto Paglio Questa Bombarolo Sono contentissimo Di averla Io adoro Tutte le cose Bombarolo Ma non Non è Mai Contrata Non è mai Contrata È Bellissima Il Bombarolo Più Stile Mio Perché Quella Originale È bella Però Non è Tanto Stile Mio Ok Bellina Molto Bellina Molto Bellina Ok Le Piccone Ok Cupertura Ci bussare E poi Con Nell'errore Bellino Ci sta Ok Quindi si è ottenuto Quei Camino enormi Tutti Grazzati La stagione Quella Con Nozioni Poi Lei Vessione Più Rosa E Bianco Ok Ok Ci sta Ecco Questo qua È un po' Mello Ci sta Un po' Mello Sto prendendo Lo scurri No A parte i miei momenti stupidi Andiamo col piccone Così colorato Ok Chiarino Tutto là Non lo mescono E English Ragazzi Bellino Ci sta Ok Ok E di resto Qui skin Molto bella Molto molto bella Mè editor Aggiungi un tè A questo Megalodon Tè Sì Grazie mille Editor C'è me stesso Grazie È bellino Lei così Carino Ci sta Poi Scia Scia Tutto sporco Mannaggia Non si lava mai Non mi lava mai Megalo Zaino Ok Bellino Tutto Però Non mi piace Ok Poi Il piccone Carino Sì Ecco Io avrei fatto la stessa cosa Pasta simile Per quello di Fallout Perché È enorme Corazzato E gli fai Un coltellino Una lama Ma la nota Ci sta con una Pianco E la cosa enorme Qua E fai Pan Pan Ci sta Spacca dupe Lo dice Poi Ecco qui Deathburger Per parte Tutti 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 Non so Che sia Deathburger E poi Bellino In tante persone Dai Bellino Una lama schermata E poi Ultimo livello Sì Non c'è Se è più facile Ma diventa Enorme Penso Penso Tipo Con Il Cos'è Del Boss Tipo Come Le fasi Di Zeus Che Dopo Una certa Fasi Diventa Enorme Che Sta Molto Bello Però Questa Plana Così Che Wow Potrebbe Essere Una Dei Mie Dottalani Preferiti Ve lo Giuro Bellissimo E Poi Continuiamo Con Scusate Questa Scusate L'abbiamo Vista La macchinizza Scusate Lei Proprio Ma Recompensable Ma Ragazzi Ma Da Quando Non fanno Delle Belle Skin E Come Si Lama E E Le Nascosto Ecco Qua Perché Tutto Non Mi Piace Non Mi Piace Da Che Non L'avevo Vista Carina Ecco Ricompenza E Bon Slediano Così Il Regalo Don Taisy Bello Che Ricollo Pulatura Sì Così Per Sbattaglia Non Hanno Il Secondo Sì Riturale Quindi Le Lui Per Sce Così Bello Mi Ricorda Drake Non So Perché Mi Ricorda Lui Poi Il Piccone Che Si Ha Ricordato Il Piccone La Schermata Della Season Sbattaglia Proprio Questo Quello Della Season Penso Di Sbattaglia E Vabbe Altri Che Riveranno Breve Allora Se Dico Mi Sbaglio Che Mito Un Pochino La Mappa Ok Tran Un Ok Non Mettare Babbio Odrio Tutta Qua Di Un Tuttaglia Di Se Mai Mi Aspetta Tipo Una Parte Così Tutta Sabbia Così Tutta La Mappa Invece Purtroppo C'è L'amico Di Staglia Ma Allora la seconda è bellina Ok Ci prende proprio una bella partita di map Una bella chiazza Ci sta Sarà tutta piena di macchine fighissime Che io adoro E nulla ragazzi Che devo dire Ci vediamo in un prossimo e bellissimo video Proprio in un gameplay Cioè in un prossimo e bellissimo video Ciao